Londo fajiri sallo tambino ko fe musodo garjigeta dinxe do la aga togora ko Ahmadu. Dogotoro la kayita ko jangaro lebe musin na wa xame bonin jangarento. Kabaro kita musin xaxe kile xama tombe xaxe janto Ahmadu la axana so Ahmadu xa sege fuije a ñala. Axana so Ahmadu xa sobe hallun kilin xate na bantale xatu dindi ñala xexo xaxa xumaxangome. Xekil ne bala loma bala xa Ahmadu lamo sanfula ñoxon tambita xexo xa metuno ten xoyla xa musoxo ten foto si janto Ahmadu la. O hollala xa muso do foto xardamo tambita doro o musindu garjigita dinxe do la axo toxora xo yaxuba kabaro kita musinginata Ahmadu ko a bala hero be kela yaxuba le samato be sannale yin fano be sannale yin Ahmadu ken sintoxulungo ala fanol bebe farafarani ante fuyi sannawo ye san xononto ɲoxon tambita doro i babadu jangaruta o do xa musu kili xala sigi xeesi jantu dindiŋol la de xeelamo ko xaɲa xoxumante Ahmadu xona banta xatu dindi ɲala babadu je sa xabaxoto xeesi jantu yele xana son i xa sege fuyi je ɲala kabaro keta baba sata o keniŋo xo muso xa sago soto a bala xa toro suguya be la Ahmadu xan har ni Ahmadu be sinnoxo la a sitaxa la woli xa bula la kila miseŋol la a be fano sanna dinxe le ye a be samato sanna wo le ye har Ahmadu tun be xaraŋo la a xa Ahmadu la xaranko tiɲa xalabo xaraŋo la Ahmadu xoronto filita lundo musin nata a b'a la xa Ahmadu ma digamu a xo sayin ke i xota xa wolo ma Ahmadu xon nandi mbaba sabaxato xa xuma men fo ye xana ŋina wo ku de a xuma fe xe xota xa wolo ma ba kabaro keta Ahmadu xe bori a bota luwo ma Ahmadu bota luwo ma lum men doro lungo sanji bali nata Ahmadu be sango xota bala xa xumbo ama la staxayiro men fe a xa suwo be ke taxanin sago ti taxadulanta buluna fo fajiri sallo sutuniyaningo fajiri sallo sutuniyata doro xaramoxo do taxato la misido la wo mayin xa Ahmadu je wo xa Ahmadu bulomuta xon xa taxa salle misido la i taxata misido la i sallita sallo banningo xo a xa Ahmadu ŋinin xa xa keta di kumen kita Ahmadu sagita bexan xa bela xali xaramoxo ɲe xaramoxo xonte silo la jigiya xoto a xa Ahmadu la dun xaranŋo la Ahmadu xala xaranŋo be ke fo xe soto sanbi sabatamino xo fe Ahmadu kita doxotoru xe bati a bala xa furakelo ke a fanna doxotoru sola lundo musoxotudu nata furakelo la Ahmadu ya doxotoru fen fen tun be je wolu be kori taxa musoxotun furake i nata fo Ahmadu ye xa xana musoxote mafele Ahmadu nanugo musoxoto mafele musoxoto xe doxotoro xontela jangarunte jangaru gansanti mene xo dinniŋo do tun bente buluna xa toxo xo Ahmadu xonte xa toro suguya be la wo dindin xa ala fanolu si fara me fanu san ye ala samutolu si tege me samuta san ye xo dindin nale banta xonte do xa toro suguya be la dindin xa xonte be laniya la xo dindin na xa xolelu jiboxante to bi xe ma je jangaru xa mutante si taxa furake kabaro kita Ahmadu xumbota a xumbota a xa xuma la xala nandi ɲe xeji Ahmadu toxo men foxande xonte lemu xollum me xan xoy xa bela luwo ma nbenta xaramoxo dole to le xanta xanna dun xaranŋo la mbuɲata wan xa diplome soto njinna doxotoru sole la Ahmadu xanin xumaxayin be fo xa tara a doxondin be lonin kerefe no lemu yaxubate wo bota xani sapi Ahmadu ma xo Ahmadu kabari botan na luwo ma lumbe fo xana bula bi la here fuyi man nan na luwo ma i be xa yafo ŋini ɲoxon fe menu bala xa ŋandi diŋolu toro xumante sina malu nalu bala xa ŋandi diŋolu toro xo bawoñin sina muso diŋolu yemu i malu sini men be kele tabaxoti de dolu ken xa sinaya ki kuxoten ne ti hari xa sinaya la si diŋo dolu ma nin din tente dintin sina muso diŋolu ma si toro suguya be ta xa ɲasiwo ma ite do malo duna taxabulo xa siyale de lumbe men be na la ke tabaxoti est ce que ite be lani ala ba xe diŋolu be me sano xa i sina muso diŋolu doronti bulu xolu si ke tabaxoti i janti fanna xanna ŋandi din toro bawni malo men be na la ke i tabaxoti arsa ala xa famiyalo dimma men be din lamo la ala xa hakkili bete dima i xana wolomali ke
dillamo la xaddiŋolu bee ke kilinti wolu ye xa ɲi bawni maa lo meŋ si ke itabaxoti harisa ala xan ke sabari baxati xan ke muɲamaxati ŋandi dillamo la walasa n satono soto duna ani lahara ala xa faamuyalo noxoya n bela deniŋo ye